Nmaw ginra hta November shata 12 ya jahpawt, 1000 aten daram kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen dap lapran lang na kaba hte gap gasat hkat ai lam nga ai. KIA hpyen hpung ni kaw Myen hpyen gumshem dap ni dap shara jahkrat nga ai Kyu Hpyi bum hte Hkawan Bang, Dagaw Mada bum de lang na kaba hte gap dat ai hpang, lahkawng maga na lang na kaba hte madung gap gasat hkat ai rai nna, Nmaw hpyen dap Hkamaya 437 ni kawn mung, lang na kaba hte KIA hpyen hpung ni nga ai ngu, maram lu ai shara de gap bang ai lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Nmaw ginra kaw lai wa sai ten hkan, gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn, lang na kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, ginra masha hkra hkala machyi hkrum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni law wa ai hta, Nawku Jawng wang hte Mashalet jawng hkan du hkra, lang na kaba wa hkrat kapaw nna, hten hkrum ai lam ni byin hkrum nga ai re. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni aten n tam, lang na kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, Lungja mare hte Wa Wang mare hkan na, mung masha ni gaw hkrit tsang nna nmaw de hprawng yen wa ai lam ni nga nna, ya ten dai hpyen yen ni karum ningtum ra kadawn nga ai hpe mung chye lu ai. Nmaw ginra Lungja bum makau grup yin hta, lai wa sai October shata 1 Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun tsa kaba hte htu shadut wa ai majaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpung ni gasat gala, laja lana byin ai lam nga sai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, jaksau jaw shalai lam hpe hkum pat da ai majaw, Hpakan ginra kaw ndai laman jaksau manu ladu lai rawt wa ai nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra de jaksau hte tsi mawan htaw shalai ai lam hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn pat da ai rai nna, ya ten, petrol lita 4 kaw Myen gumhpraw kyat mun 4, galan 4 kaw Myen gumhpraw kyat mun 3 jan manu jaw nna, mari lang ra ai lam chye lu ai. Ya ten na mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, galaw lu galaw sha yak hkak nga ai ten, lani hte lani kun rai manu ni mung rawt wa ai majaw, lusha a matu pyi grai myit tsang nga ai ten, jaksau manu mung ladu lai manu bai rawt wa ai majaw, ginra masha ni lam shagu grau nna, yak hkak wa ai re ai lam, Hpakan ginra masha langai tsun ai. Gara hpung tu wa ya bat hkawng de rai wa nga yang gaw, grai jam jau wa jang gaw, gara hku rai hkyen wa kun, mung shawa ni yawng, sara ma gaw galaw wa na kun nga na yawng, tsang taw nga, seng ni hkan nkau hkan sau seng nga ding tut ya nga, nkau hkan gaw, grai nga hkan ni a ding di jaw nga, sha nga, nkau gaw gaw, nga na nga sai ni mung nga, tang wa, lam hkan ni mung sau seng ni yawng pat hkrai pat de, dai de na nga ni hkawm ai sa ni, galaw lu galaw sha ni grai yak wa. Hpakan Nam Ya shagit kaw Myen hpyen gumshem dap ni gawn, jaksau htaw shalai ai lam n galaw na matu, lai wa sai October 15 ya shani kaw nna ya ten du hkra, sep kawp pat tawn da ai re lam chye lu ai. Jaksau htaw shalai ai lam pat da ai majaw, jaksau seng kaba nkau ni hta mung, jaksau ma mat nna pat da ra ai re, nkau seng ni hta gaw loi li naw nga ai rai tim, mung masha ni hpe dingyang dut jaw ai lam n galaw ai sha, jahpawt daw jahking gan hpaw nna, manu laja ai hte dut jaw nga ai re lam shi saw Amun tang madun da ai. Jahpui ginra, Jahpui Hpyimaw Salam marang htu sawng nna, ten za mat ai hpe seng ang ai ni kawn ya ten du hkra, gram lajang ya ai lam n nga ai re hte, lawan gram lajang ya na matu ginra masha ni hpyi shawn nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai June shata kaw nna marang htu sawng ai majaw, ten za mat ai re hte, Myitkyina, Waimaw de na, Hpyimaw de gun rai hte hkrun lam masha ni hpe htaw shalai nga ai lam ni hta mung, aten na ai hte asak shim lam n nga, hkrit tsang let hkawm sa ra ai majaw, dai lam hpe lit la da ai company ni kawn mung, lawan ai hku gram lajang ya na hpe, mawdawla ni hpyi shawn nga ma ai re. Yin na maten ladaw rai yang, Jahpui, Hpyimaw Salam gaw shaning shagu sharit ga gyi ai lam, ten za ai lam hkrum kajut nga ai re. Ndai zawn sha, Jahpui Pangwa sa mawdaw lam ni law malawng marang htu sawng ai aten sharit ga gyi nna mawdaw lam ni ten za ai majaw, ginra masha ni jahkring hkring, hkrun lam yak hkak hkrum nga ai re hpe chye lu ai.